Tsiku namba 22, pemphero la Ambuye. Tiphunzitseni kupemphera monganso Yohane M'batizi anaphunzitsa ophunzira ake. Pamene mupemphera muziti: Atate wathu wakumwamba, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitike monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife chakudya chathu cha lero, ndipo mutikhululukire ife machimo athu monga ifenso takhululukira otichimwira. Musatilole ife kuti tiyesedwe, koma mutipulumutse kwa oyipayo. Kodi ndi njira iti mupemphero yomwe Yesu wandiyikira? Kodi izi zingasinthe motani njira yomwe ndimapempherera?